suung lantas. Aluh kita magamel. Suksma. Ledangan para penonton sareng sami sampun ledang rauh rame luar biasa, napi mawinan penonton membludak di luar perkiraan, apa makada karena gratis. Yén mangikel di Abian Center. Mainang, Dik, mainang, Dik. Mainang, Dik. Ini grogi, ikel tumén. Sing nyalang, kaba-kaba luas. Rasinnya. Kano kaba ngalih sing ada. Oh iya, kaba ngikel, jani mumpung ngikel ini. Oh iya, tawang grogi, tumén ngikel. Ini mudah ngikel nganggon kaos kaki ngenak. Kén kaos kaki. Hah? Cai gelem apa cang gelem? Maksudnya kan? Cai gelem matan ciné usak. Jangan cang gelem engkén. Ya sing matan ciné usak, ada kulit batu seran cikos. Oh, kulit. Ngomong ci mumpung hidup. Sing kadéna kaos kaki, udah kaos kaki misi kuku. Nah, jangan takon kén cai. Engkén. Cang saja selem. Mula selem nyén sing nawang. Masa putih orang tuh artinya mau fitnah artinya. Nah, jangan takon kén cai. Engkén. Kén saktiané selem kéné putih. Jelas saktiané putih, putih itu suci, bersih, saktiané putih. Ah, sing ngungkun cang. Engkén. Nu saktiané selem. Adi bani depan umum sing orang selem sakti. Bukti menyatakan. Apa buktiné? Yén siap selem, nyidang majenang taluh putih. Hah? Yén siap putih, nyidang majenang taluh selem. Amah ya. Cang prabina di Bali tablet sepur kan, Cang. Adi bisa kena? Di Bali tadi ada sepur. Wah, iya. Wayah, wayah. Ngena pragina wayah, katos kulit. Nah. Kemudian tuh, kemudian, kemudian. HP-né munyi. Angkat, angkat. Om Swastiastu. Hah? Hah? Udah mesti ngocok itu nak inggih. Adi sing ada ginjal. Sing ada sinyal. Hah? Sinyal. Ginjal. Om Swastiastu, inggih, inggih. Titiang perak niki nggih, drama lawas. Eh, orang, cang sami lu. Betul kan, Ci? Nggih, nggih. Niki wénten jadi penerus, generasi penerus, sareng ikut I Blauk. Nggih. Ah, Cang, rame nonton duaning drama sampun lawas, ané betua kayak Imang ke dalam puri milu. Nggih, nggih. Ya, akéh nonton masyarakat masih antusias rindu dengan ya. Drama gong. Nggih. Maaf, nyén nih. Tuh dia mau kelor. Ini mau ngelak-ngelak enak. Di dia center, ngikel dia center, udah beloknya dengan depan umum belum lengah. Oke. Ada apa itu? Angkat malu, becik, Om Swastiastu, yén benawa, mana ngomong. Ngomong liu, ngomong sira. Om Swastiastu. Sira niki. Oh, mama. Eh, sakit gedé, Nyai. Ngaduk-ngaduk, eh, Nyai. Awak jeneng kakak sareng dongkang mah mama. Cai repot. Iya. Anak cang laporan anu. Éngkén, Mak. Mama konén pupuk. Hah? Éngkén, Mak. Ih, murah. Cang ada mulih. Mak, alih malu, pedalem ya nyanannya ya ke mulih nyan nyatu, Mak. Kalau jinjiana ya, Mak. Ning Ngurah tuh cucu sini apa panak? Ci. Hah? Cicing, Cang. Ini lemah so. Oh, oh, cicing cini. Ngurah. Kurenan cini. Di jantung. Tadi luman ada kuluk kan kurenan. Itu ya. Oh, kurenan ci jantung. Jantung. Kuluknya murah. Murah. Mau kecil gue bangkung. Boh. Ini ada nih. Dewi. Bangkung Déwi. Eh, kena. Nama maksud ngayah kan mulih lepet ke kafe. Nyén ngumbu barang rongsok. Takonin gua mama, Bang. Ya. Ma. Bu mama. Mama lu ma dong aja papa. Mama sing maem nyanan kumat penyakit mamahnya. Sakit mah. Sakit mama. Sakit mah. Darah nasi. Udah tuh takonang. Tuh begerangnya beten kekep ya, Mak. Lu mau ngawak, lu mau ngawak. Ada mama. Padahal duasa ngaben bulan Agustus nak lewat. Nang udah tabuh menek bia, Bang. Boya tawang né pesu. Penabuh sing nolih situasi dan kondisi. Ngeleklet pregina tua angklung gamelan. Né pregina soléh tuh yang milih insan tabuh, apa ya gamelan daripada Cang dadi pregina. Nggih. Sing milih tabuh. Men mudiang Pak, ada tabuh tak igelang ya bedik ibu né, nggih. Igelang tabuh, tabuh apa tuh? Ini mana tuh? Hah? Tabuh angklung, jelas. Tabuh angklung? Benar. Yang angklung tabuh apa? Tabuh bangké. Yang bangké ini tabuh angklung, ben angklungnya kéngkén pantes nih. Mana harus ngigel? Ngigel. Men ci pregina. Membalik calonarang. Saya dibi cang ngigel calonarang. Nggih. Dibi calonarang. Mengkéngkén bangké né, ngigel tegena ke masyarakat. Bang sing pelih dalam penampilan kita terhadap masyarakat, publik, pencinta drama gong. Mani buat don nampilan drama legend. Hah? Calonarang ada kan gong bangsat ibu. Anda tidak senang dengan saya, jangan demikian. Berbicara atau bagaimana komunikasi penampilan orang tua, ngeleklek angklung, berarti ada kan pergi ke ngaran bangke. Sing. Saya bilang kengkeng. Sing ya gitu. Man. Nah. Ketemu jadi drama lansia. Sing, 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 sing. Ngajak nyamuk ya kan? Apa ujung ini? Ujung bakal. Jangan ada kamu mati. Nih. Blau. Blau. Ya mah benar dong. Ada kan ada kamu mati nih. Eh, nak metakon kan? Metakon. Apa yang metakon berarti ngatakan mendoakan kan pengen takon. Orang siap. Udah siap kayak gitu. Eh, ngoyo, ngoyo. Ngoyo, woi. Woi, woi, ngoyo, ngoyo. Ngoyo, ngoyo, ngoyo. Ngoyo, ngoyo, ngoyo. Sembarang takut, tadi main-main. Oke. Oke. Aing geus nuwun. Nyén kedeng gemelan tuh. Nyén kok, lo lawan. Lah mudah-mudahan sih semangetan, eh. Iya kan? Mesti niaga masalah bangké. Bangkén nyén, bangkén nyén ya gede. Bangkén pinang, bangkén jelema. Berat tengah. Pedro ada mati, sing nyak harusnya ngelah inisiatif. Pedro sing nyak mati, kira mati. Cang mati. Cang orang-orang dalam itu. Mah, mara cai tua dia. Jap mesti cai banci pangengal mati. Hah? Enggak ada mana sih? Yén buang bener né, di subané omoni, jani cai ajak gerak, ajak bener. Iya. Bener né. Kan kali yang gua tahu, ajak liang, kena kan. Hah? Dia misi ring kéné, ring kéto. Iya, belajar. Kéngkén carané. Banyak liang. Deng aé uyut, deng aé biota. Puniki kanggo. Wah. Hah? Adi ka aku kéndén. Genep tuh, ini gending sepuluh nah. Ka aku Granyam uli Babakan. Rama sing dadi muka raja, oh. Mangku, mangku. Mangku. Maaf ya, Pak Mangku. Yén sing deh. Cai mula uli cerik. Ngempu satmaka bener. Nggih. Jeg ni kepélék dasé kangin makaon nah. Tuh rasa bener gitu. Oh, tuh, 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 munyi itu, bo munyi itu. Kéné nak bener né. Nggih. Yén bo cara munyin bener ngajak Pétruk mara, nggih. Gaé liangé, gaé kena ke panyak bagia, panyak luung, makelo idup. Oh. Yang sing kéto. Sing mah. Kéné. Ah, berarti buka kali itu. Nah, sing kéto, sing kena malam minggu. Nah, oke, nih. Sing ngaji dua bagian lagi. Bisa sih. Siap, siap. Magending. Malam minggu. Magending. Malam minggu gending kan? Oh, malam minggu. Ah, oke. Dia malam. Malam minggu, malam yang panjang. Nah, tuh, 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 tuh. Tuh, malah, mendingan sih, tuh, mendingan sih. Kawan. Malam minggu, malam yang panjang. Ah, tuh, Bo. Tuh kan tawang. Nah, makanya tawang, tuh kan sama. Nah, jadi gini nah. Oke. Cai ada daduk, Pétruk ada perak. Oke. Yén ci sing bisa, tinggal lagi banci. Nggih. Da ci ngugul-ngugul. Oh, enak. Nah, yén bisa, sangat tang dadi, Bo. Oke, satu, dua, tiga. Nah, jadi. Ingat. Malam minggu, malam yang panjang, malam ganti saja pacaran. Pacar baru buat kenalan, kenal di jalan. Gatot Subroto. Woi, cek tajan, mau daya ani, suba daya ani. Mau sing ci bisa, nak belum nunggu ingat, ingat tadi pindah nak betul, nak. Kenal di jalan Jenderal Sudirman. Nah. Gitu, lah, kayak Nggih, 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 nggih. Wah, jojok Gatot Subroto. Orang tinggal di mana? Nggih. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia buat pacaran. Singkatan kata tentang kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Iya, nyam meluap laut. Tsunami. Jag sadar begitu, kita jag nguap dah sebungut nah. Belore dia sing bisa bener tengil ibu eh. Eh, Bro, Bro, Babang cang mau balik kan? Karena pas ada lagu ni cang udah lekat. Oh, tuh, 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 tuh. Itu merasa ya sing bisa tengil ibu ni mau balik kan lagi. Kok pelih itu. Juga suka ada lagu ni lekadang main. Apa lekadang yang mana? Bisa, ada sing gaé kan? Kan cari lah panah itu. Keluar, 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 dong. Yang bisa lakuin lagi panah. Iya, panah siapa? Iya, robak panah. Titiang sampun madué waris seniman drama gong satu-satunya anak titiang nomor dua Blauk. Ingin melestarikan seni dan budaya. Mangda tetep ajak Bali, kénten Bang. Wéh, ini mau, wéh. Oh, iya. Genit. Eh, emang genit Dori apa Dori? Di depan lah, di kamera ini. Aku tukang kameranya genit, genit di sini ada di mana? Itu tukang kamera belum. Jangan pesan di lebongan. Rasa suung-suung kéné bayuné. Selemah peteng, ya ramé, liu ajak. Kéwala pakenahan kéné rasa suung sepi, sesai-sai. Aduh. Ngelah rabi ko kéné. Sing taén ngoyong-ngoyong jumah. Parekan masih patuh. I Pétruk, I Pérak, I Blauk. Biasané naya né ngleganin keneh i déwék. Né jani dija kadén uling tuni laku ratu gati ping. Kadén kuangan dogén, kadén rasa. Cuh. Pérak. Pérak. Tiga bola pindah ya. Adi kéné tumbén tepuk jegég makelé. Ngoyong ya, ngoyong ya. Né makelé ya, petilasan awaké ya. Pingsan dah. Iki adi né. Kosong. Nah. Kénten rabiné si Rakané kénten né. Gedé gedapal, aduh, nak kéto. Kénkén. Mara sugih lah, ragané jeg kéto, nyakin, tiang nyakin, puangan buk sing. Ah. Nén malu, nén malu. Besik tunian. Nggih. Benen ningehang ngajak panak. Nggih. Panak nyén to? Niki adiné. Oh, adi sing panak. Dan ida-ida yang nutup gitu. Jani milu. Milu boten bang, milu. Nep, nep, ngetel, ngaki ngeling niki. Ah, cenik adi, cenik. Nggih. Dija jajak nengcil gitu. Nggih. Oh. Nggih, nak napuken anu precak, ya nepuken lolo jak bangun sing oyong-oyong pun. Ah, iya nepuken bener jani kénkén. Oyong ya, antuk. Oyong. Ah, berarti adén Péraké bisa ngedénang, bisa nyendékang sing gitu. Bisa sedang-sedang lah kénten. Sedang kudiang. Oh, sedang tepes.